Hi, welcome. It's a new for YouTube channel here. Bwalo lalikulu la milandu la High Court mu mzinda wa Lilongwe lapereka chilolezo ija mchingerezi machidwa kuti preservation order kwa wamkulu wa nthambi yothana ndi ziphuphu ndi katangale mdziko muno ya Anti-Corruption Bureau ACB Martha Chizuma, chomwe chikuletsa mkazi wa Zunneth Sattar yemwe dzina lake ndi Tahera, mchimwene wawo Sahzadh Rashid ndi munthu wina wa malonda Ahmed Abdul Rashid kuchita malonda pa plot ya Bwalo 13123. Malingana ndi makalata akubwalo la milandu akuti malowa anagulidwa ndi Tahera, Sahzadh ndi Rashid kudzera ku kampani yawo yotchedwa ARS Holdings. Mbombo nthambi ya ACB inalisaini malo opitirira 80 kuti asiye kugwiritsa ntchito malowo mpaka atamaliza kafukufuku yemwe amachita kamba kokayikitsa mmene anagulira malowa. Achizuma anati pano popeza alisaini malowa kugwiritsa ntchito malowa zikayenda bwino ndiye kuti pasogolo adzawalanda malowa pombono mopekedwa ku bwalo la milandu ija mchingerezi imachedwa kuti sworn statement. Malo mwa Achizuma mkulu wa zofufuza ku nthambi ya ACB Shadrack Mpaso anati umboni omwe nthambi uli nawo wokhuza nkhani ukuonesa kuti malowa anagulidwa mwezi wa April mu chaka cha 2019 mu njira ya chinyengo. Mumboniwo nthambi ya ACB ikuloza chala adindo pa nkhani kunena kuti analekerera mchito yawo. Ampaso anatinso kampani ina ya maloya yomwe palibepo ndipo ndiyaboza inagwiritsidwa mchito kuti ilembeze kalata za mgwirizano wogulitsa malowa ija mchingerezi imachedwa kuti lease agreement document. Iyeyu anapitiriza kunena kuti nthambi yawo ili ndi umboni waukulu womwe kunena kuti mbali zomwe zimagulitsana malowa zinanamizira munthu wina wotchedwa Christina Mlambozi ndipo zinamulemba mu mgwirizano wawo ngati kuti munthuyu ndiye mwana limwini wa malowa ndipo iyeyo mzimayiyo ndiye mwana wagulitsa malowa. Atafunsidwa za nkhani Mlambozi anakana kunena kuti alibe malo amenewo ndipo sanagulitse malo aliwonse ku kampani yotchedwa ARS Holdings. Kamba ka izi nthambi ya ACB kudzera mwa Mpaso ikukhulupirira kunena kuti dzinali lomwe limaoneka ngati ndi mwini wa malowa linali laboza ndipo uku kunali kuchita chinyengo kuti basi malowa agulitsidwe kwa akatchaliwa. Nthambi ya ACB yachulanso munthu wina wogwira ntchito ku nduna wa zamalo ku Department of Lands kuti munthuyo ndiye mwana sayinira makalata a mgwirizano wogulitsa malowa popanda mkulu wa nthambi ya zamaloyo yemwe mchingerezi amachedwa kuti Commissioner of Lands kudziwa. China chomwe chikusowa pa zikalata za mgwirizano wawo ndi tax clearance certificate chomwe Mpaso anati ndi chinthu chofunikira kwambiri anthu akamagulitsana malo. Apa iwo akuti patulukanso milandu ina yomwe ndikupanga zikalata zaboza zija mchingerezi zimachedwa kuti forgery and altering of false documents, kusayinira kalata wopanda munthu woyenera kusayina komanso kugwiritsa ntchito udindo mwachinyengo. Mpaso akuti palibe kalata yomwe ikuonesa kuti Commissioner of Lands anauza munthu wina kuti awasayinire kalata zakugulitsa kwa malowa zomwe zikuonesa kuti munthu wina anachita mosasata malamulo. Pomaliza pa umboniwo Mpaso anati kafukufuku wakagulidwa kwa malo a Bwalo 13123 ndi kampani ya ARS Holdings watha tsopano ndipo akusimikiza kuti malowa anagulidwa mwachinyengo mukuba pogwiritsa ntchito kalata zomwe ndi zaboza komanso mothawa msonkho. Koma mkulu yemwe akuyimira kampani ya ARS Holdings pa mlandu Michael Goba Chipeta anati njira yomwe nthambi ya ACB inagwiritsa ntchito polanda malowa kuti asagwiritsidwe ntchito inachitika popanda mbali inayi kukhalapo yomwe imachedwa kuti ex parte. Ndipo pakadali pano iyeyo ndiye amene akuwayimirawo sakudziwa zomwe zinakaperekedwa ku bwalo la milandu. Iyeyo anatinso zilolezo ngati zimenezi
zimaperekedwa ngati malo akambidwawo ali mkati mofufuzidwa. Kotero akudikira kuti mbali yawo ikamvedwe ku bwalo la milandu. Chilolezo choyimisa mwini kugwiritsa ntchito malo, preservation order, chimatengedwa ngati munthu yemwe wapezeka wolakwa kapena kuzengedwa mlandu. Papezeka umboni wokwanira wonena kuti analakwadi mlanduwo pophwanya lamulo lakayendetsedwe ka ndalama la Financial Crimes Act. Pano pakutha pafupifupi zaka ziwiri tsopano, nthambi ya ACB pamodzi ndi nthambi ya National Crimes Agency NCA yomwe yakhala ikuwafufuza a Zunneth Sattar zachinyengo zomwe akhala akuchita kuti azipeza ma contract ambiri ku nthambi zambiri za boma la mdziko lino.